Qu'est-ce donc qu'avez-vous? Laissez-moi, je vous prie. Mais encore, dites-moi, quelle bizarrerie. Laissez-moi, vous dis-je, et courez vous cacher. Mais on entend les gens, au moins, sans se fâcher. Moi, je ne veux point entendre. Dans vos brusques chagrins, je ne puis vous comprendre, et quoique ami, enfin, je suis tout des premiers. Moi, votre ami, rayez cela de vos papiers. J'ai fait jusqu'ici profession de l'être, mais après ce qu'en vous, je viens de voir paraître, je vous déclare net que je ne le suis plus, et ne veux nulle place en des cœurs corrompus. Je suis donc bien coupable, Alceste, à votre compte. Allez, vous devriez mourir de pure honte. Une telle action ne saurait s'excuser, et tout homme d'honneur s'en doit scandaliser. Je vous vois accablé, un homme de caresse, et témoigner pour lui les dernières tendresses, de protestations, d'offres et de serments, vous chargez la fureur de vos embrassements. Et quand je vous demande après quel est cet homme, à peine pouvez-vous dire comme il se nomme. Votre chaleur pour lui tombe en vous séparant, et vous me le traitez à moi d'indifférent. Morbleu, c'est une chose indigne, lâche, infâme de s'abaisser ainsi jusqu'à trahir son âme. Et si, par un malheur, j'en avais fait autant, je m'irais de regret pendre tout à l'instant. Je ne vois pas pour moi que le cas soit pendable, et je vous supplierais d'avoir pour agréable que je me fasse un peu grâce sur votre arrêt, et ne me pende pas pour cela, s'il vous plaît. Que la plaisanterie est de mauvaise grâce. Mais sérieusement, que voulez-vous qu'on fasse? Je veux qu'on soit sincère, et qu'en un mot d'honneur, on ne lâche aucun mot qui ne parte du cœur. Il est bien des endroits où la pleine franchise deviendrait ridicule et serait peu permise, et parfois, n'en déplaise à votre austère honneur, il est bon de cacher ce qu'on a dans le cœur. Serait-il à propos et de la bienséance de dire à mille gens tout ce que de l'on pense, et quand on a quelqu'un qu'on hait ou qui déplaît, lui doit-on lui déclarer la chose comme elle est? Oui. Quoi? Vous iriez dire à la vieille Émilie qu'à son âge il sied mal de faire la jolie et que le blanc qu'elle a scandalise chacun? Sans doute. À Dorylas, qu'il est trop important et qu'il n'est à la cour oreille qui ne lasse à compter sa bravoure et l'éclat de sa race? Fort bien. Vous vous moquez. Je ne me moque point. Mes yeux sont trop blessés et la cour et la ville ne m'offrent rien qu'objets à m'échauffer la bile. J'entre en une humeur noire, en un chagrin profond quand je vois vivre entre eux les hommes comme ils font. Je ne trouve partout que lâche flatterie, qu'injustice, intérêt, trahison, fourberie. Je n'y puis plus tenir, j'enrage et mon dessein est de rompre en visière à tout le genre humain. Ce chagrin philosophe est un peu trop sauvage. Je ris des noirs accès où je vous envisage, et crois voir en nous deux, sous même soin nourris, ces deux frères que peint l'école des maris, dont, mon Dieu, laissons là vos comparaisons fades. Non, tout de bon, quittez toutes ces incartades, le monde par vos soins ne se changera pas. Et puisque la franchise a pour vous tant d'appât, je vous dirai tout franc que cette maladie, partout où vous allez, donne la comédie, et qu'un si grand courroux contre les mœurs du temps vous tendant ridicule auprès de bien des gens. Tant mieux, morbleu, tant mieux, c'est ce que je me demande, ce m'est un fort bon signe et ma joie en est grande. Tous les hommes me sont à tel point odieux que je serais fâché d'être sage à leurs yeux. Vous voulez un grand mal à la nature humaine. Oui, j'ai conçu pour elle une effroyable haine. Tous les pauvres mortels, sans nulle exception, seront enveloppés dans cette aversion. Encore en est-il bien dans le siècle où nous sommes? Non, elle est générale et je hais tous les hommes. Les uns parce qu'ils sont méchants et complaisants, et les autres pour avoir aux méchants pour n'avoir pas ces haines vigoureuses que doit donner le vice aux âmes vertueuses. De cette complaisance on voit l'injuste excès pour le franc scélérat avec qui j'ai procès. Au travers de son masque, on voit plein le traître, partout il est connu,
pour tout ce qu'il peut être, et ces roulements d'yeux et son ton radouci n'imposent qu'à des gens qui ne sont point d'ici. On sait que ce pied plat, digne qu'on le confonde par de sales emplois, s'est poussé dans le monde, et que par lui son sort de splendeur revêtu fait gronder le mérite et rougir la vertu. Quelque titre honteux qu'en tout lieu on lui donne, son misérable honneur ne voit pour lui personne. Nommez-le fourbe, infâme et scélérat maudit, tout le monde en convient et nul n'y contredit. Cependant s'il est, par la brigue, un rang à disputer, sur le plus honnête homme, on le voit l'emporter. Tête bleue, ce me sont de mortelles blessures de voir qu'avec le vice, on garde des mesures, et parfois, il me prend des mouvements soudains de fuir dans un désert l'approche des humains. Ce chagrin philosophe est un peu trop sauvage. Je ris des noirs accès où je vous envisage et crois voir en nous deux, qui même sont nourris, ces deux frères occupant l'école des maris dont, mon Dieu, laissons là vos comparaisons fades. Mon Dieu, laissons là vos comparaisons fades. Non, tout de bon, quittez toutes ces incartades. Le monde, par vos soins, ne se changera pas. Et puisque la franchise a pour vous tant d'appât, je vous dirai tout franc que cette maladie, partout où vous allez, donne la comédie, et qu'un si grand courroux contre les mœurs du temps vous tourne en ridicule auprès de bien des gens. Tant mieux, morbleu, tant mieux, c'est ce que je me demande. Ce m'est un fort bon signe et ma joie en est grande. Tous les hommes me sont à tel point odieux que je serais fâché d'être sage à leurs yeux. Vous voulez un grand mal à la nature humaine. Oui, j'ai conçu pour elle une effroyable haine. Tous les pauvres mortels, sans nulle exception, seront enveloppés dans cette aversion. Encore en est-il bien dans le siècle où nous sommes? Non, elle est générale, et je hais tous les hommes. Les uns parce qu'ils sont méchants et malfaisants, et les autres pour être méchants, complaisants, et n'avoir pas pour eux ces haines vigoureuses que doit donner le vice aux âmes vertueuses. De cette complaisance, on voit l'injuste excès pour le franc scélérat, avec qui j'ai procès. Au travers de son masque, on voit à plein le traître. Partout, il est connu pour tout ce qu'il peut être, et ses roulements d'yeux et son ton radouci n'imposent qu'à des gens qui ne sont point d'ici. On sait que ce pied plat, digne qu'on le confonde par de sales emplois, s'est poussé dans le monde, et que par lui son sort de splendeur revêtu fait gronder le mérite et rougir la vertu. Quelque titre honteux qu'en tout lieu on lui donne, son misérable honneur ne voit pour lui personne. Nommez-le fourbe, infâme et scélérat maudit, tout le monde en convient et nul n'y contredit. Cependant, s'il est par la brigue un rang à disputer, sur le plus honnête homme, on le voit l'emporter. Tête bleue, ce me sont de mortelles blessures de voir qu'avec le vice, on garde des mesures, et parfois il me prend des mouvements soudains de fuir dans un désert l'approche des humains. Mon Dieu, des mœurs du temps, mettons-nous moins en peine, et faisons un peu grâce à la nature humaine. Il faut, parmi le monde, une vertu traitable. À force de sagesse, on peut être blâmable. La parfaite raison fuit toute extrémité, et veut que l'on soit sage avec sobriété. Cette grande raideur des vertus des vieux âges heurte trop notre siècle et les communs usages. Elle veut aux mortels trop de perfection. Il faut fléchir au temps sans obstination. Et c'est une folie à nulle autre seconde de vouloir se mêler, de corriger le monde. J'observe comme vous, sans chose tous les jours qui pourraient mieux aller, prenant un autre cours. Mais quoi qu'à chaque pas, je puisse voir paraître, en courroux comme vous, on ne me voit point être. Je prends tout doucement les hommes comme ils sont, j'accoutume mon âme à souffrir ce qu'ils font, et je crois qu'à la cour, de même qu'à la ville, mon flegme est philosophe autant que votre bile. Mais ce flegme, monsieur,
qui résonne si bien. Ce flegme pourra-t-il ne s'échauffer de rien? Et s'il faut par hasard qu'un ami vous trahisse, que pour avoir vos biens, on dresse un artifice ou qu'on tâche à semer de méchants bruits de vous, verrez-vous tout cela sans vous mettre en cause? Oui, je vois ces défauts dont votre âme murmure, comme vices unis à l'humaine nature. Et mon esprit, enfin, n'est pas plus offensé de voir un homme fourbe, injuste, intéressé, que de voir des vautours affamés de carnage, des singes malfaisants et des loups pleins de rage. Je me voudrais trahir, mettre en pièces, voler sans que je sois morbleu, je ne veux point parler, tant ce raisonnement est plein d'impertinence. Ma foi, vous ferez bien de garder le silence. Contre votre parti, éclatez un peu moins, et donnez au procès une part de vos soins. Non, je n'en donnerai point, c'est une chose dite. Mais qui voulez-vous donc qui pour vous sollicite? Qui je veux? La raison, mon bon droit, l'équité. Aucun juge par vous ne sera visité? Non, et ce que ma cause est injuste ou douteuse. J'en demeure d'accord, mais la brigue est fâcheuse et peut par sa nature entraîner, et n'importe. Je verrai dans cette plaidoirie si les hommes auront assez d'effronterie, seront assez méchants, scélérats et pervers pour me faire injustice aux yeux de l'univers. Quel homme! Je voudrais, m'en coûta-t-il grand-chose, pour la beauté du fait avoir perdu ma cause. On se rirait de vous, Alceste, tout de bon, si l'on vous entendait parler de la façon. Tant pis pour qui rirait. Mais cette rectitude que vous voulez en tout avec exactitude, cette pleine droiture où vous vous renfermez, la trouvez-vous ici, dans ce que vous aimez? Je m'étonne pour moi qu'étant, comme il le semble, vous et le genre humain si fort brouillés ensemble, malgré tout ce qui peut le rendre odieux, vous ayez pris chez lui ce qui charme vos yeux. Et ce qui me surprend encore davantage, c'est cet étrange choix où votre cœur s'engage. La sincère Éliante a du penchant pour vous, la prude Arsinoé vous voit d'un œil fort doux. Cependant, à leurs vœux, votre âme se refuse, tandis qu'en Célien, Célimène l'amuse, de qui l'humeur coquette et l'esprit médisant semblent si fort donnés dans les mœurs d'à présent. D'où vient que, leur portant une haine mortelle, vous pouvez bien souffrir ce qu'en tient cette belle? Ne sont-ce plus défauts dans un objet si doux? Ne les voyez-vous pas? Ou les excusez-vous? Non, l'amour que je sens pour cette jeune femme ne ferme point mes yeux aux défauts qu'on trouve, et je suis quel quart d'heure qu'elle m'ait pu donner le premier à les voir comme à les condamner. Mais avec tout cela, je confesse mon faible. Quoi que je puisse faire, elle a l'art de me plaire. J'ai beau voir ses défauts, et j'ai beau l'en blâmer, en dépit qu'on en ait, elle se fait aimer. Sa grâce est la plus forte, et sans doute ma flamme de ses vices du temps pourra purger son âme. Si vous faites cela, vous ne ferez pas que vous croyez être donc aimé d'elle. Oui, parbleu, je ne l'aimerais point si je ne croyais l'être. Mais si son amitié pour vous se fait paraître, d'où vient que vos rivaux vous causent de l'ennui? C'est qu'un cœur bien atteint veut qu'on soit tout à lui, et je ne viens ici qu'à dessein de lui dire tout ce que là-dessus ma passion m'inspire. La voilà justement. Et je vais le lui dire, tout ce que là-dessus ma passion m'inspire. Célimène, madame, voulez-vous que je vous parle net? De vos façons d'agir, je suis mal satisfait. Contre elle, dans mon cœur, trop de bile s'assemble, et je sens qu'il faudra que nous rompions ensemble. Oui, je vous tromperai de parler autrement. Tôt ou tard, nous romprons indubitablement. Et je vous promettrai 1000 fois le contraire, que je ne serai pas en pouvoir de le faire. C'est pour me quereller, donc, à ce que je vois, que vous avez voulu me ramener chez moi. Je ne querelle point, mais votre humeur, madame, ouvre au premier venu trop d'accès dans votre âme. Vous avez trop d'amants qu'on vous voit obsédé, et mon cœur de cela ne peut s'accommoder. Des amants que je fais, me rendez-vous coupable? Puis-je empêcher les gens de me trouver aimable? Et lorsque pour me voir, ils font de doux efforts, dois-je prendre un bâton pour les mettre dehors? Non, ce n'est pas, madame, un bâton qu'il faut prendre, mais un cœur à leur vœu.
moins facile et moins tendre. Je sais que vos appas vous suivent tantôt lieu, mais votre accueil retient ce qu'attirent vos yeux, et sa douceur offerte à qui vous rend les armes achève sur les cours l'ouvrage de vos charmes, le trop riant espoir que vous leur présentez accordé attache autour de vous leurs assiduités et votre complaisance un peu moins étendue de tant de soupirants chasserait la cohue. Mais au moins, dites-moi, madame, par quel sort votre clitandre a l'heure de vous plaire si fort? Sur quel fond de mérite et de vertu sublime appuyez-vous en lui l'honneur de votre estime? Est-ce par l'ongle long qu'il porte au petit doigt qu'il s'est acquis chez vous l'estime où l'on le voit? Vous êtes-vous rendu avec tout le beau monde au mérite éclatant de sa perruque blonde? Sont-ce ces grands canons qui vous le font aimer? L'amas de ces rubans a-t-il su vous charmer? Qu'ajustement de lui vous prenez de l'ombrage? Ne savez-vous pas bien pourquoi je le ménage? Et que dans mon procès, ainsi qu'il m'a promis, il peut intéresser tout ce qu'il a d'amis? Perdez votre procès, madame, avec constance, et ne ménagez point un rival qui m'offense. Mais de tout l'univers, vous devenez jaloux. C'est que tout l'univers est bien reçu de vous. C'est ce qui doit rasseoir votre âme effarouchée, puisque ma complaisance est sur tous épanchée. Et vous auriez plus lieu de vous en offenser si vous me la voyiez sur un seul ramassé. Mais moi, que vous blâmez de trop de jalousie, qu'ai-je de plus que tous, madame, je vous prie? Le bonheur de savoir que vous êtes aimée. Et quel lieu de le croire à mon cœur enflammé? Je pense qu'ayant pris le soin de vous le dire, un aveu de la sorte a de quoi vous suffire. Mais qui m'assurera que dans le même instant vous n'en disiez peut-être aux autres tout autant? Certes, pour un amant, la fleurette est mignonne, et vous me traitez là de gentille personne. Et bien pour vous ôter d'un semblable souci de tout ce que j'ai dit, je me dédise ici, et rien ne saurait plus vous tromper que vous-même soyez content. Morbleu, faut-il que je vous aime? Ah, que si de vos mains je rattrape mon cœur, je bénirais le ciel de ce rare bonheur. Je ne le scelle pas, je fais tout mon possible à rompre de ce cœur l'attachement terrible, mais mes plus grands efforts n'ont rien fait jusqu'ici, et c'est pour mes péchés que je vous aime ainsi. Il est vrai, votre ardeur est pour moi sans seconde. Oui, je puis là-dessus défier tout le monde. Mon amour ne se peut concevoir, et jamais personne n'a, madame, aimé comme je fais. Il est vrai, la méthode en est toute nouvelle, car vous aimez les gens pour leur faire querelle. Ce n'est qu'en mots fâcheux qu'éclate votre ardeur, et l'on n'a jamais vu un amour si grondeur. On n'a jamais vu un amour si grondeur. Et on n'a jamais vu un amour si grandeur. Ô ciel de mes transports, puis-je être ici le maître? Ouais, et quel est donc le trouble où je vous vois paraître? Et que me veulent dire, et ces soupirs poussés, et ces sombres regards que sur moi vous lancez? Que toutes les horreurs dont une âme est capable à vos déloyautés n'ont rien de comparable. Que le ciel, les démons et le sort en courroux n'ont jamais rien produit de si méchant que vous. Voilà certainement des douceurs que j'admire. Ah, ne plaisantez point, il n'est pas temps de rire. Rougissez bien plutôt, vous en avez raison. Et j'ai de sûrs témoins de votre trahison. Voilà ce que marquaient les troubles de mon âme. Ce n'était pas en vain que s'alarmait ma flamme. Par ces fréquents soupçons qu'on trouvait odieux, je cherchais le malheur qu'ont rencontré mes yeux. Mais malgré tous vos soins et votre adresse à feindre, mon astre me disait ce que j'avais à craindre. Mais ne présumez pas que sans être vengé, je souffre le dépit de me voir outragé. Je sais que sur les vœux, on n'a point de puissance, que l'amour veut partout naître sans dépendance, que jamais, par la force,
on entra dans un cœur et que toute âme est libre à nommer son vainqueur. Aussi ne trouverais-je aucun sujet de plainte si pour moi votre bouche avait parlé sans feinte et rejetant mes vœux dès le premier abord, mon cœur n'aurait eu droit de s'en prendre qu'au sort, mais d'un aveu trompeur. Voir ma flamme applaudie, c'est une trahison, c'est une perfidie qui ne saurait trouver de trop grands châtiments, et je puis tout permettre à mes ressentiments. Oui, oui, redoutez tout après un tel outrage. Je ne suis plus à moi, je suis tout à la rage. Percé du coup mortel dont vous m'assassinez, mes sens par la raison ne sont plus gouvernés. Je cède au mouvement d'une juste colère et je ne réponds pas de ce que je puis faire. D'où vient donc, je vous prie, un tel emportement? Avez-vous, dites-moi, perdu le jugement? Oui, oui, je l'ai perdu lorsque dans votre vue, j'ai pris pour mon malheur le poison qui me tue et que j'ai cru trouver quelque sincérité dans les traîtres appâts dont je fus enchanté. De quelle trahison pouvez-vous donc vous plaindre? Ah, que ce cœur est double, et c'est bien l'art de feindre. Oui. Mais pour le mettre à bout, j'ai des moyens tout prêts. Jetez ici les yeux et connaissez vos traits. Ce billet découvert, cette lettre d'amour découverte. Ce billet découvert suffit pour vous confondre et contre ce témoin, on n'a rien à répondre. Voilà donc le sujet qui vous trouble l'esprit. Quoi? Vous ne rougissez pas en voyant cet écrit? Et par quelle raison faut-il que j'en rougisse? Quoi? Vous joignez ici l'audace à l'artifice? Le désavouerez-vous pour n'avoir point de sein, de signature? Pourquoi désavouer un billet de ma main? Et vous pouvez le voir sans demeurer confuse du crime dont vers moi son style vous accuse. Vous êtes sans mentir un grand extravagant. Non, non, sans s'emporter, prenez un peu souci de me justifier les termes que voici. Non, je n'en veux rien faire, et dans cette occurrence, tout ce que vous croirez, mais de peu d'importance. Non, je n'en veux rien faire. De grâce, montrez-moi, je serai satisfait qu'on peut, pour une femme, expliquer ce billet. Non, il est pour Oronte et je veux qu'on le croie. Oronte, c'est un nom quand même, Oronte, c'est spécial. Et je veux qu'on le croie, je reçois tous ces soins avec beaucoup de joie. J'admire ce qu'il est, j'estime ce qu'il dit et je tombe d'accord de tout ce qui vous plaît. Faites, prenez parti, que rien ne vous arrête. Mais ne me rompez point davantage la tête. Ciel, rien de plus cruel peut-il être inventé, et jamais cœur fut-il de la sorte traité. Quoi, d'injuste courroux, je suis ému contre elle, c'est moi qui me viens plaindre, et c'est moi qu'on querelle. On pousse ma douleur et mes soupçons à bout, on me laisse tout croire, on fait gloire de tout. Pendant mon cœur est encore assez lâche pour ne pouvoir briser la chaîne qui l'attache et pour ne pas s'armer d'un généreux mépris contre l'ingrat objet dont il est trop épris. Ah, que vous savez bien ici, contre moi-même, perfide. Contre moi-même, perfide. Que vous avez bien mis ici, contre moi-même, perfide, ménager. Vous servir de ma faiblesse extrême et ménager pour vous l'excès prodigieux de ce fatal amour né de vos traîtres yeux. Efforcez-vous ici de paraître fidèle, et je m'efforcerai, moi, de vous croire tel.
et ménagez pour vous l'excès prodigieux de ce fatal amour né de vos traîtres yeux. Rendez-vous, défendez-vous au moins d'un crime qui m'accable et cessez d'affecter d'être envers moi coupable. Rendez-moi, s'il se peut, ce billet innocent à vous prêter les mains, ma tendresse consent. Non, il est pour honte et je veux qu'on le croie. Je reçois tous ses soins avec beaucoup de joie. J'admire ce qu'il est, j'estime ce qu'il dit et je tombe d'accord de tout ce qu'il vous... Allez, vous êtes fous dans vos transports jaloux et ne méritez pas l'amour qu'on a pour vous. Je voudrais bien savoir qui pourrait me contraindre à descendre pour vous aux bassesses de feindre, et pourquoi, si mon cœur penchait d'autre côté, je ne le dirais pas avec sincérité. Quoi de mes sentiments, l'obligeante assurance contre tous vos soupçons ne prend pas ma défense auprès d'un tel garant, sont-ils de quelque poids? N'est-ce pas m'outrager que d'écouter leur voix? Et lorsque notre cœur fait un effort extrême à confesser, lorsqu'il peut se résoudre à confesser qu'il aime, l'amant qui voit pour lui franchir un tel obstacle doit-il impunément douter de cet oracle? Et n'est-il pas coupable en ne s'assurant pas à ce qu'on ne dit point qu'après de grands combats? Allez, vous êtes fous dans vos transports jaloux et ne méritez pas... Allez, de tels soupçons méritent ma colère et vous ne valez pas que l'on vous considère. Je suis sotte et veux mal à ma simplicité de conserver encore pour vous quelque bonté. Ah, traîtresse, mon faible est étrange pour vous. Vous me trompez sans doute avec des mots si doux, mais il n'importe. Il faut suivre jusqu'au bout ma destinée. Je veux voir jusqu'au bout. Il faut suivre... Mais il n'importe, il faut suivre ma destinée. À votre foi, mon âme est tout abandonnée. Et je veux voir jusqu'au bout quel sera votre cœur. Et si, de me trahir, il aura la noirceur. Non, vous ne m'aimez point comme il faut que l'on aime. Ah, rien n'est comparable à mon amour extrême. Et dans l'ardeur qu'il a de se montrer à tous, il va jusqu'à former des souhaits contre vous. Oui, je voudrais qu'aucun ne vous trouvât aimable, que vous fussiez réduite en un sort misérable, que le sort en le laissant ne vous y donnait rien, que vous n'eussiez ni rang, ni naissance, ni bien, afin que de mon cœur l'éclatant sacrifice vous pût d'un pareil sort réparer l'injustice, et que j'eusse la joie et la gloire en ce jour de vous voir tenir tout des mains de mon amour. C'est me vouloir du bien d'une étrange manière, me préserve le ciel que vous ayez matière. Quand le cœur divague, l'amitié s'en empare, grâce à Philinte, je ne serai plus hagard. La résolution, Philinte, mon cher Philinte, la résolution en est prise. Mais quel que soit ce coup, faut-il qu'il vous oblige? Non, vous avez beau faire et beau mais raisonner, rien de ce que je dis ne me peut détourner. Trop de perversité règne au siècle où nous sommes, et je veux me tirer du commerce des hommes. On y voit trop à plein, bon droit maltraité. Quoi, contre ma patrie, tout éclate à la fois. On voit tout à la fois, l'honneur, la probité, la pudeur et les lois. On publie en tout lieu l'équité de ma cause, sur la foi de mon droit. Mon âme se repose, cependant je me vois trompé par le succès. J'ai pour moi la justice et je perds mon procès. Un traître dont on sait la scandaleuse histoire est sorti triomphant d'une fausseté noire. Il trouve en m'égorgeant moyen d'avoir raison, et non content encore du tort que je m'en fais. Le poids de sa grimace, où brille l'artifice, renverse le bon droit et tourne la justice. Il fait par un arrêt couronner son forfait, et non content encore du tort que l'on me fait.
Il court parmi le monde un livre abominable et de qui la lecture est même condamnable. Un livre à mériter la dernière rigueur dont le fourbe a le front de me faire l'auteur. Et là-dessus, on voit Oronte qui murmure et tâche méchamment d'appuyer l'imposture. Lui, qui d'un honnête homme à la cour tient le rang, à qui je n'ai rien fait qu'être sincère et franc, qui me vient malgré moi sur des vers qu'il a fait, d'une ardeur empressée, demander, qui me vient malgré moi, d'une ardeur empressée, sur des vers qu'il a fait, demander ma pensée, et parce que j'en use avec honnêteté, et ne le veux trahir, lui, ni la vérité, il aide à m'accabler d'une terrible peine. Il aide à m'accabler d'un crime imaginaire, le vol est devenu mon plus grand adversaire et jamais de ce... Mon plus grand adversaire, et jamais de son cœur je n'aurai de pardon pour n'avoir pas trouvé que son sonnet fut bon. Et les hommes morbleux sont faits de cette sorte, c'est à ces actions que la gloire les porte. Voilà la bonne foi, le zèle vertueux, la justice et l'honneur que l'on trouve chez eux. Allons, c'est trop souffrir les chagrins qu'on nous forge. Tirons-nous de ce bois et de ce coupe-gorge, puisqu'entre humains, ainsi, vous vivez en vrai loup, traître, vous ne m'aurez de ma vie avec vous. Je trouve un peu bien prompte le dessein où vous êtes, et tout le mal n'est pas si grand que vous le faites. Ce que votre parti ose vous imputer n'a point eu le crédit de vous faire arrêter. On voit son faux rapport lui-même se détendre, lui-même se détruire, et c'est une action. On voit son faux rapport lui-même se détruire, et c'est une action qui pourrait bien lui nuire. Lui, de semblable tour, il ne craint point l'éclat. Il a permis sillon d'être franc scélérat. Et loin qu'à son crédit nuise cette aventure, on l'enverra demain en meilleure posture. Enfin, il est constant qu'on n'a point trop donné au bruit que contre vous, sa nature a tourné. De ce côté déjà, vous n'avez rien à craindre, et pour votre procès, dont vous pouvez vous plaindre, il vous est en justice aisé d'y revenir. Et contre cet arrêt, non, je veux m'y tenir. Quelque sensible tort qu'un tel arrêt me fasse, je me garderai bien de vouloir qu'on le casse. On y voit trop à plein le bon droit maltraité, et je veux qu'il demeure à la postérité comme une marque insigne, un fameux témoignage de la méchanceté des hommes de notre âge. On y voit trop à plein le bon droit maltraité, et je veux qu'il demeure à la postérité comme une marque insigne, un fameux témoignage de la méchanceté des hommes de notre âge. De cette complaisance... Ce sont 20 000 francs qu'il m'en pourra coûter, mais pour 20 000 francs, j'aurai droit